Ebet, bu yıl prezidentniñ çıqışı pek ağır olacaqtır, men öyle duyam, çünki onıñ 2 yıl evelisi aytqan sözlerini soñuna çıqmadı. Bu qırımtatar halqına avtonom respublikası beririm dep böyle aytqan edi, amma onı becerip olmadı. Becerip olmadı deyim, o, men çünki o prezident olğan soñ o baqmaq kerek, onı ortağa qoyıp çalıştırmaq kerek edi, er şey vaqtına olğay. Amma böyle suvuq tutuldı dep öyle sayam. Bu iş gruppası çalışmalar yapıp avtonomiya qararın degil, amma konstitutsiya Ukraina Anayasasına deñişmeler qoymaq içün bazı neler azırlıqlar yasadılar, amma onı da becerip vaqtına bu Konstitutsion sudu onı baqıp olmadı, qarar çıqmadı da. Onıñ içün biz bir orta yolda qalğan kibi olduq. Ebet, onıñ içün bilmem nasıl sözler tapacaqtır prezident, amma halq bekleycek ondan bir laf ne aytacaq.